Hawa kiwa boon ki khynroo khyllood pisa lynga ki ha kini ki sngi neidaw wym yoh khih yoh kreh, la ha ki chnat sorkar ne ki company ne ki thaw yong ki bru samen. Wei boon sien hawa pyrchang ki u yeiñ hei yong ki hi i kjat leh, ñiar wow em kiwa ye u chynna jngai, dei wow seiñ yei khih i wym pu em wa khih, tangwa da bood bait yeiwa da seiñ da leh chwa da kiwi. Lyngba kani ka warta wanrah i ha phi ya ka nongmuna, uwi u khynroo uwa da leh yei wym pu em wa leh kiwi ha chnong Jowai, deiwa pyrkhat jngai, hei wa da seiñ khih u deiwa rap phær, itæ toh i dai ya ki soh wa boon jait, katkam i kwah ki bru, la daw wa tylli, la dei ah lyngkhot, ne dei chna um soh wa kiwi de ki rukom. Uni u khynroo toh u Kitbor Paulus Tyngkan na ka chnong Muchrot, West Jaiñtia Hills District, uwa san na ki khyndai ngut chipayu. Wei ka dukan wa da leh u yeini i khih toh ha Ladthadlaboh Jowai hajan ka OK Complex. Hawa yaklam wow warta wa u Kitbor, da khana u wa hei im yong u kam u khynnah skur, angnood bha wow pteiñ yei puræ. Tangwa neidaw wa ban i dooh, hanla hadien wa poi u chakhmat ha ka matrik leh, ym yoh lad u wow pteiñ kamwa thrang u. Ya ka matrik da pyndep u na chnong hi, hadien neitæ da li sah u wa ki phadar chapoh dkhar. Wei da kular ki leh u pynlai puræ science kamwa kwah u, tangwa hapyrdi wa em u chapoh dkhar da khlad noh u pa u. Kamtæ da hap noh u wow liwan chnong yow yarap ya ka yung. Hadien neitæ da pyrchang u wow pyndep ya ka class 11 ha u snem 2019, dei kyrchan ki phadar, katwa ya ka class 12 dei panram na ki bru. Kamtæ hadien wym sñiaw ye de u wow kyrchan deiwa lai puræ wei khih khyrngang, pyrkhat noh u wow pynlai yumut du hei khih donhi, yow dap yow biang. Wei wan i pyrkhat ha o wow sdang ya kani ka khih ha Jowai ka wym pu em wa leh. Da ong u wa ya kani ka dukan leh da yoh lad u wow seiñ, da yarap ka seiñ khynroo Catholic na ka chnong Muchrot hi kam ka ram, wei du hapoh ki ynñiaw bnai wa lai luti u ya kani ka kreh, da ye u wow sulut ya ka ram. Hei yatoh wa kani ka khih khana u wa heipor wa sdang, boon kiwa phylla wa wan kylli, kat wym jooh em ha Jowai. Tangwa manda yoh wan ki u mad ya ki soh wa ah, ki um soh wa khleh u, tæ nang boon kiwa wan thied khamtam heipor lyiur. I buit wow leh ya kani ka khih khana u wa da yoh chwa u, kat wa da jooh khih u na chwa ha Shillong. Tangwa kiwa boon wan ki buit wa da em u, da yoh lad u wow leh manda wai u da yong u hi i dukan. Hei yatoh wow pynpliah wan yei sap ong u, kat wym em lad u wow lai cha ki thaw chah sikai. Kamtæ ka bor internet da yarap bha ko ya o, yow yoh boon ki buit, wei ka wym ktah yei por khih u. Kamwa man kattæ angnood u wow pynheh, neidaw wa khyrnia i thaw, neibhah dang em chooh ki buit wa kwah u wow leh, tang wym pu yoh lad u. Kamtæ kyntu u ya kiwi ki khynroo khyllood wa hawa seiñ iwon iwon i khih, toh u pait dei wym pu em wa leh. Wei da kawa yoh dur leh u thied ki bru ha ka thaw wa mut u wai, khnang yow man ko kawa yoh nong, na jrong wow khih chitom yei kam. Pyrtuit yong nga toh Kitbor Paulus Tyngkan, na ka chnong Muchrot. Tæ em i khyndai ngut para payu. Tæ nga u san na kitæ ki khyndai ngut. Tæ rukom na luti tæ mynchwa tæ lai skur yow kamtu kam ki khynnah wa boon hi kamtu. Tæ hadien hadien, manda dep class 9, class 10 kamtu tæ dep class 10 kwah se continue jingpuræ. Tæ katæ por rap kamtæ skur mark la yoh hi jaheh hi, percentage la heh hi, tangwa katæ ka mynsiem lai skur dang kwah ha, tangwa heitæ por pat kjut heitæ por jang kawa sih bha ka manang. Tæ kwah ha katæ mynsiem lai, ong lai choose da ka science. Tangwa katæ por nong heitæ por diam wa dum yoh lai science. Tang ka bei nga tang ham sa phær, tæ yoh bu hadien dang yoh sa yoh ka. Tæ nga kamtæ em jingkyrmen yoh, tæ em kitæ ki brothers ki kamtu ki fathers kamtu nong, ki jooh khut lai puræ kamtu. Tæ khut sñiawbha lai yarap kamtu, tæ ngam chwa, tæ khut nga ong ki le lai soh i chapoh dkhar. Tæ lai stai chisnem, dep class 10 tu tæ lai stai. Tæ manda poi stai, ong ki man boi hadien hadien dang yoh, da yoh hi pynlai da ka science, da ki sa pynlai nga da ka science kamtu kwah, kam kwah o. Han ka dang por dang chong chapoh dkhar, da jan ko snem i kamtu chong o, tæ por khlad at kwah kamtu. Tæ khlad kwah tæ than tæ sñiawsih ya man a pyrkhat chi yung katu than ye yarap nong. Ka ki waheh le kitæ phi yoh ar ngut kitæ da chongkha, man chongkha than chinu da yoh ki yarap chi yung kamtu. Tæ sa kamtu sa ar ngut sa men kamtu charang wi le lai puræ, tæ di pedar sa yoh tæ. Tæ kamtæ em kam di jingpynlut na yung. Tæ wi le em de lai puræ, tæ nga, hi mynsien yong nga dang kwah lai puræ kamtu nong. Tæ hadien hadien tæ ong, kwah pyndep class 12 kamtu nong, tæ rat pa tæ ym yoh de lai skur, ym yoh de puræ. Har nga lai Shillong, ong poi stai, em hi ki phadar ki yarap le stai se. Yarap ngi nga chisnem, tu class 11. Poi class 12 kamtu tæ, him da, him ram kamtu ki bru. Him ram da tæ pyndep ka class 12. Da tæ hadien hadien, da tu lai khih o, ong lai khih yow pyndep kata ka ram ka chwa se, ta ka ram da him ram chwa pyndep class 12. Pyndep kata ka ram ka bru, pyndep lai khih tæ. Manda wan dep lai khih, hitu, hitu, dep kata ka mynsien lai, ong la daw lai BA se ong tu. Tawa ka lad poisa, pynlaiñ na yung ym yoh poisa de. La nga le sñiawthooh, em jingkyrchan hi de, sñiawthooh dang lai khih o, lai class de ram tu. Sñiawthooh em kam ram tæ. Tæ pyrkhat chi khih chi khan ram tu. Tæ chong snem, chong cha chnong chisnem ram tu. Manda chong cha chnong chisnem, tæ lai khih cha chnong sñiawthooh phi thap chiat, thap deiñ, thap moo. Khih nongkyndong ram tæ se. Sñiaw ha kata ka khih le. Tæ hadien hadien khut aru, em tu wi pyrkhaw kreh cha Shillong. Tæ khut nga stai. Poi stai, ong le kreh song nga, man nga tæ karo yoh nga nong, nga le, tæ sa phone ka se. Tæ i ki sngai cha di yong bnai stai. Tæ ki yoh ki chi bnai ar bnai kam tæ, chi bnai ar bnai kreh nong tu. Kam tæ rap, man rap tæ bi um lum la le tai le. Tæ, oh, kamni hi kreh stai le kamni hi. Chna juice, dai so kamtu kamni hi. Tæ man pyrkhat pyrkhat yow sa Jowai, ju em ger ka ni kam nong. Tæ ong kam chait ma di bu sa Jowai tæ hoi go ma se. Tæ ong, pyrchang le pyrchang boi tæ hoi nong. Khar nga tæ ong iki nga tæ da kwah khih diong nga kamtu nong. Tæ man nto si Shillong se tæ stai dan bu dan kai ki stai tæ sñiawthooh ma hoi yaw da pynjap yaw ki se tæ. Ong ista nga sa Jowai tæ poi sa Jowai. Kam tæ ki na sdang kong putih bha re kam chait le ro kamtu. Dang semen semen haba putih re em yarap em ro re ye le. Tæ manda sdang kamtu, ong kam chait mai, tæ hoi ya hoi khih nga mai tru ngi u dam chiteng, boi chiteng, ngi hap dam se. Tæ kam nga e pyrchang le pyrchang, tæ sdang le sdang. Katu manda sdang ki bru da kylli ki ong ki ye le phi ni, yow pala se, ym jooh yow kamni sa Jowai nong. Yow em kamni, ong kam tæ le juice, em jooh boi ka flex le halai kamtu. Yow boi ka flex ta, yow tæ paidbah, tæ tu chibit, tæ rap, tæ ki, tæ le juice, le ro, tæ kylli kylli se, kamtu ye di le phi kamtu, kamtu. Hadien hadien nga tæ bertang chna menu, tæ ong kam chait le ma yow tip ki bru nong. Man pyrkhat o hap le de ka menu nong. Tæ bu de menu pala nong, chna di dor kamtu. Tæ kamtæ lai ko, kachak kachak tæ tip hi paidbah. Tæ yaw hat la kamtæ ko la. Em por sngi, em por year ko, kamni por chit asa ya. Oh, kam kle juice tæ bun jait i so, kar em ini so ini. Em ki kam apple tæ em juice no, em ki juice tang bun kilo sa tæ dap chi glass. Tæ la le kata tæ man boi 200 300 jan chi glass no tæ dam ka le kata tæ man le kata na ka jaka tæ pynman milkshake ka. Le kata ka apple milkshake no. Le katu tæ em ni u pomegranate, watermelon, pineapple, lemon, mixed fruit juice. Por mango tæ em hi le hi mango juice. Tæ katu da orange le da le hi sa katu da le hi katu. Tæ bun ki jait ki jait so hi, pomegranate, bun jait e. Em hi ki u mix le kamtu, tæ em kam ni u lemon le hi phi tha tha tæ. Hap le pun snei, em le pun snei. Tæ pu wir kchang ita ka snei tæ man hap i ka Sprite ka jak i wir kchang. Yow bang ka taste nong tæ man kam natural nong tæ. Tæ em ini pomegranate le, pomegranate em sa tha u ptet. Tæ i hala khleh phi da ka Sprite kamtu tæ man da wir i kchang kamtu tæ man. Nto ong yow i pynwir ita natural. I pynwir ita iwa man wa ko ptet lane wa kchang kamtu e. Katæ man kam natural se kamtu no. Man pure juice kamtu. Katæ sdang nadooh bnai April. Da dap 7 bnai kamtæ hi, 7 bnai. Ya kamtæ se da kamni por lyiur wa chit ha kamtu. Tu se he ya tu kamtæ rap em hi ya mlum la. Tæ tlang kamtæ mlum la tæ. Tlang tæ malai yang tlang ko se. Em hi de kajak kajak tæ kamtæ. Tæ ka da dep dep hi da kreh tæ man kam ong bru kamtu kam chim ka sti kamtu ki kari. Nga myncha tæ man di him ram, sa poisa sdang ni se. Tæ him kamtu tæ man ni dep dep. Ka da kreh kamtu tæ man da lai se katæ cha, da dep, da pyndep se kamtu. Tæ na nga tu chakhmat an man da dep hi ka tæ man na nga tu chakhmat se yow man da yoh pynlai tæ hadien. Kamtæ se jingyarap tæ man u yoh tæ i cha yung, tæ yarap em i ki yow lai skur chini le, i kyrngang i ki le se, nga hi yarap i ki tit kot, na kamtu ne, Yow bai skur, bai exam. Lada em kam cha yung cha sem kamtæ yarap se. Kam i hi wa duk duk tæ man kamtæ se la ha lai phi ka cha liang kita ka training se la lai phi se tæ i jinghikai le kamtæ ym yoh poisa tæ nong. Tæ kani than pathai internet tæ man lyngba internet ase ye jingmyntoi ha kani than lyngba internet. Hala pait phi horo ki liang le pait phi cha ki bun jait kamtu i man internet tæ man free ani mo, free training kamtu. Tæ lyngba internet kamtæ ye jingyarap daw ku tu chu i nu nu kam le ani than kamtæ em jingmyntoi ha internet le. Hijih por le man ka por le man lut yoh phi khih khrang kamtu tæ poi hi yung tæ tu pait ka miet miet ya pait phi kamtu mynstep di yoh phi le kamtu di pait phi. Kamtæ man save ko ya ka por yong phi le. Tæ se bun ja. Tæ kamtæ se yoh ro hi yoh khih tæ man hap thuh se ki lad ki luti hap. Kamtæ se man hap thuh i kam da ye khih i, da ye u kreh i lane di u man unique lane di u man em jem u kreh tu ma. Di u man kamtæ tæ man yow pynyoo chi i de chi ki man. Oh, ham ya tai le kam ka sap ka talent kamtu tæ. Lane ha dam toh ka kini jait kam le phi em se wi sap chi bu phi em talent phi de le bol tæ. Hap bud hi kitu ka thong yow poi chi ka thong. La em talent i di chat di rwai. Kamtæ se hap bud hi tæ se. Tæ kamtæ ko ki tæ man kam nga man kamtæ em hi ki talent wi kam ong ki hobby mo, kamtæ ki hobbies. Em hi chui tang man hap thun ki lad ki luti yow khih yow im ja tæ, tæ hala khih ha ka bol, khih ha ka bol ba im ja se kamtu. Tæ hala kamtæ se hap thun ki lad ki luti di yow khih thun ki lad thymme. Yow pyn chu chu kamtu se. Pyn pynleh chu chu. Cha dang chong cha thu dang khih chong ki wi man dang e no tu. Dang khih phi yong ki wi man hap bud por phi, hap ye beh phi kat ong, hap leh phi kat ong ki kamtu. Tæ kamtæ ha khih phi di yong lade man chang suk phi kamtu nong. Tæ cha em i ar ngut chang tu, chi paralok. Tæ ong i kam jait mai mo khih kamtæ ye parom chwang khih chang tu. Ong katni tæ wi saja khih nong khih sorkar le saja ha ni tæ hap khih, hap chna khih, hap thuh khih di yong i hi than kamtæ nong suk se. Katæ tæ ye parom kamtæ ong chna khih kamtæ wi jan tæ saw em kamtæ nong sa Jowai. Ne da pait ni chikmat la se ka kam daw yoh se. Tæ ye parom kamtæ, tæ ong ita hoi hi, tæ thoh dukan, nga sa thoh dukan sa Jowai. Tæ kat thoh dukan le saja ha. Em i em 10,000. Em i 8,000 kamtæ na sdang tæ man saja nong tæ. Katæ kam ong la ka finance le man saja kamtu, yoh hi hadooh he kamtæ. Katæ tæ hadien habud ong i tæ paralok, i sdang u semen kamtu. Wi ka dukan kamtæ saja, i sdang u dikhian le kamni tæ man yoh ka hadien nong. Tæ rap sa hadien no ko ja. Hadien habud na tæ kamtæ hap manda yoh rap yoh na kajak kajak hap extend hi hap. Yes, hap modify.